Lakini kuni ati muthuji wa siasa Oscar Mutugi na kinya MCA wa Kolotwa Second na kanini baminitie Peter Gatira Umunya bakiuga na kwagira Gavana Mutuma M'Ethingia gitio, bariuga Munya nethirite nindi akierekairia ngavana migambo itiwi bakienda kumenya imbi we abwithirie ndene ya miaka 5 kaita karayukitie ungavana bwa kaunti ya Meru. Mutugi Kare no utumenyithia na njira indeni. Uria wari ngavana wa mbere wa Meru Peter Munya nethirite akiorotithirwa kiara ni MCA wa Kworotwa Sekondi na Kanini. Ni kiria akuga nuka kwenda kwangaratania thirikari ya ngavana Mutuma M'Ethingia na siasa cia mapema. Mbere makiuria ndiria Munya akurungama akameneria M'Ethingia, akarite aki mieri 5 obisine, na nandi akiuria Munya uju, nethira akiumara na gutariria Meru kiri igita riawe riria ethirite agikara obisine cia mwingi, nimbi ethire akiguna nayo Meru, aria akuuga kiwe utikio, na nikio gitumi Mumiru ethire akirega kumuthura kiri siasa cia mwaka jwa 2017. Ndienda gukuririkania nkwire twakuritire 2017, nontu bwa mantu jajaingi jaria utaumbite kuthuthuria turi Amiru, na twaigua tuting'aniri, na nikenda tugwata kura, tugurita uri ngavana. Kingi Sekondi na nagwetete Munya ta mwinyangi wa kigina kia mwingi ndiria ari obisine ta ngavana. Ta ngerekano akiuga kigina gia ciringi milioni 250 cia gwaka kieni ya Kinoru ni cianyuire nthi. Kigina kiria giakobi nthiguru ya Malaysia ya gwikira njira rami, na kinya kugura nyaki ya kwanda nthiguru iu. Gatigati ka winyangia bungi burethirite agitariria. Ikateni ingi wa supply ro jia almost 7 million, guticio wa supply te bwari urongo. Munyu atugurithia ndegwa jia more than 200 million. Ndegwa iu turenda kumenya atiri, nontu ng'ombe ti ya gukua na mwaka jumwe kana iri, inacietire. Nawe muthuji wa siasa Oscar Mutugi kinya wethira akierekera Munya, akiuga thaa iji noka Munya ating'aniri niuntu kaingi atwire kwona kura kuma mirigene ya Igembe, na akiuga thaa iji Igembe bari na mwana wao M'Ethingia, na nikio orotete Munya akiuga kagitene karia atongeria ba Meru baringaga gituma bakiugaga thirikari ya Kawira Mwangaza ititite bwega. Watethira agiciumiria kuuga uu niuntu nategetie kiri siasa cia mwaka jwa 2027. Na kwebera gwa Kawira thaa ici ka gucomplicatete political arithmetic ya former governor Peter Munya. Muthiene Oscar naugite murigo jwa gucokia Meru na nyuma jugakamatithwa Munya na Kawira, na kila Munya neje kaora akiuga twe mutongeria wenka umba kurungama giti kia ungavana kiri siasa twitite. Teka kwina shortage ya leaders. Kinya kithurano kithiru kia 2022, ikwari na antu bathatu barungamite, na Peter Munya teka ari one of them. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa rietwa ni Mutugi Kare.